Oke guys, kita hari ini akan nonton Teguh Sugianto part 3 ya. Habis itu season 2, oke? Apakah sudah siap? Apakah sudah siap? Memindahkan koi dari Kita keluarin TNT ya, kita keluarin TNT ya. ya beneran. Macam mana deh? Oke. Sama Kak Gavina, kau salah lihat tuh, ini sama Kak. Lihat ya, coy. Sama kamu Dan yang terakhir adalah panjat pinang. Oke, Gavina. Kamu mau Sabar. Aku pindahin di tempat yang sangat tepat, coy. kerupuk ini marah. Meledak. Kamu di Gavina, Kak Gavina. Dulu. Bilang, TNT-nya muter-muter ya. TNT-nya muter-muter ya. Ngelek. Oke, coba kita pukul. Oh, kan bener. Udah hilang Gavina. Aman. Oke. Udah ngeleknya dah. Kita tunggu dulu. Biarin dulu ya. Bapak kerupuk dulu yuk. Bokongku ini tepuk-tepuk pantatku. Ini tepuk-tepuk pantat. Ada barusan kayak itu. Ayo yang pukul. Aku tahu Gavina, lihat. Ini dia pasti Apa sih aku pelakunya. pukul pokoknya? Gembel, bukan aku tuh, orang hidung kencang ini yang mukul-mukul. Aku. Dipukul-pukul. Ini loh, mesum. Ya udah. Maaf. Soalnya sinyalnya gangguan. Udah. Ayo. Yuk, Gavina, baris. Abis aku bakal coba pakai ramuan es. Gimana mereka akan kebeku ya, oke? Yang menang itu dapat Ini duit. makan kerupuknya biar kelihatan. Presiden beku. Woi. Siapa nih tepuk-tepuk nih? Yang mereka kan bisa bergerak yang. Gerak cuy. Ya, boy. Lo, tolong. Beku begini. Kau lempar cairan apa, Gavina? Oh, udah gerak lagi, cuy. Aku gak lempar apa-apa, woi. Biarin dulu ya. Nah, kenapa bisa gitu dah? Gimana kalau kita naik Hanya motor maksudku ini, begitu, kemudian Gavina. kita gerakin motornya? Nggak perlu pukul-pukul. Oh, Gavina. Kok barusan sepeda motornya ngebak, cuy? Dari sana pindah ke sini meluncur, cuy. Buset, mobilnya sangar, woi. Lu. Pada pick up nih. Ayo kita final. Kali ini penentu Momen yang- lomba khususan, yaitu The Legendary Panjat Pinang. Oke, emang gue kira busuk ya. Sangat lama sekali, berhasil woi. mencapai puncak duluan dan memperoleh emerald banyak, itulah pemenangnya. Kamu siap? Yoi, aku Oke, mau TV. ready yang? Aku mau TV, mau HP, mau komputer. Langsung keluarin, ntar kita langsung naik. Jadi kita nggak perlu klik kanan, oke? Keluar negeri. Gak ada dilis, gak ada pilihannya. Oke, itu Indomie, buruan naik. Magicom, Satu, sama ayo, woi. kompor. Mana ada tiket? Aku maunya sofa 20 juta. Ada sofa diangkat di sana sama putus talinya. Udahlah, ayo ya, siap ya. Ya. 1, Nah. 2, 3. Let's go, yang. Let's go. Kita tungguin dia, ya. Iya. Sekarang lihat siapa mereka nggak lihat apa? pemenangnya. Gue ambil Gavina ya. Pukulin yang. Kok Gavina kok ada warden itu, woi? Pukulin yang. Ada warden muncul, woi. Coba naik Gavina. Pukulin. Kita kiri ke rumah dia. Gavina. Apres. Tenang. Oh, ini Aku Mapres. bakal bantu kamu, Gavina. Ayo lu, Pak. Mati kau warden. Ayo lu, Pak. Mau pergi kemana dirimu, Pak? Tenang, Gavina. Ayo. Kenapa warden muncul ini, woi? Aku belum ambil hadiah panjat pinangku, Gavina. Motormu buset, Pak. Tolong. Kau gimana kau, Gavina? Sini aku bantuin, woi. Tenang. Kabur. Oke, kita duduk di sini dulu, Gavina. Apa ini? Ambil hadiah. Coba sekali. Udah hilang. Meanwhile, Ini katanya tempat Oke, pengambilan hadiah, mereka tapi kok berdua ada sudah masuk ke terbengkalai dalam rumah itu. jebakan Ada kita. bertemu, ada gagang hijau. Tuh bentar lagi kita masuk. Iya, woi. Tinggal kita kagetin mereka dari belakang. Bisa bikin dia jadi keracunan.
Ini lukisannya kok alomani begitu Kak Vina lo? Mereka belum masuk ya, mereka belum masuk ya. Lihat Matanya kedip-kedip sendiri, cuy. Kok bisa begitu? Oke. Sabar. Oh. Mereka belum masuk, mereka belum masuk. Pak Pres, ini lukisannya sudah 3D atau pakai AI zamannya sekarang itu, Pak Pres? Oh jadi bisa begitu ya kalau dilihat dari sisi Sabar. ini Iya, dia belum bakal masuk, ngedip ke kiri. Kalau kita lihat begini dia bakal ngedip ke kanan begitu kah? Oke. Kita tunggu. Sendiri, karena sudah menggunakan teknologi 3D. Aneh. Lukisan aneh. Udah Pasti mereka aku kaget ya. mau ada lukisan 3D, 7 dimensi. Yang ini aku mau ambil lihatnya aku nih. mereka udah masuk. Ambil lagi. Kagetin dulu deh ya, nggak apa-apa ya. Rumah kosong nih. Mamam tuh kasih lawan racun. Bapres, ku makan kalian. Aku makan kalian. Amin. Ayo lo. Kurang ajar aku dijadikan tumbal ya. Udah yang jadi pukulin yang tadi kamu angkat ya. Oke, nggak apa-apa. Yang penting mereka ketakutan aja. Amin. Serem banget itu, kenapa dia kembali ke lututku, cuy? Ada kepala Bang Teguh Kak Vina, buset. Sabar. Angel di mana? Gak tahu, aku di ruang nggak bisa keluar. Oke. Biarin. Mereka udah kabur yang. Mereka udah kabur ketakutan yang. Ya udah biarin. Lari Kak Vina. Oke lah guys, mungkin sekian dulu video kita kali ini. Jadi bagi teman-teman yang suka, jangan lupa kalian subscribe buat kamu subscribe dan absen di bawah dengan cara pencet tombol like-nya. Yeay, kita berhasil prank buat Cilopus. Mantap, kita berhasil ngeprank di Cilopus. Mereka ketakutan dari ayang kabur. Oke guys, sudah selesai.